Aduh, malam. Eh, tele ni deh tu. Apa nang tele ni deh? Hah? Araq semamaq kete sai? Semamaq kanu masih bajang. Baq uah merariq jaq laguq ukuran nganak sekiq badik. Ie baung kena neli rungkang. Aku uah toaq nane mauq kanu bajang sai. Eh, sai merariq? Toaq mauq anu bajang mun inaq gerobak. Wah, 12 kali ku merariq. 12 kali ku merariq, tumben ku mauq dengan bajang. Kadi ndeq malem seni. Kenyering. Kenyering temerariq kance dengan bajang sai. Atau-atau yang kabeh merariq kance dengan bajang. Inaq ngerusuk. Ngerusuk kalah-kalah Jawa gulah doang. Lantong-lantong akan miling kae. Ani entan, lamun toaq dengan toaq jande, laguq nani, mbiye nani? Mangkul? Mangkul? Daun bau daun kesuli. Araq balik taun nine temberangen. Akan? Mbiye? Kecup bibir dikecup berdiri si bulu rama. Kecup bibir digigit seminggu masih terasa begitu kiranya orang berpacaran. Selama hidupku baru merasakan. Kecup bibir dikecup berdiri si bulu rama. Pakai cepat, cepat. Gara-gara anjam. Hei, anu negar. Hah? Anu negar, segera-gera, segera-gera aja. Eh, masih tao mulie sai. Nya tuan, masih mulie. Aran tenduk temai, nyadong tu. Pade dat, nonos beraye, kai. Mbe taoq? Nu. Halo. Mele niraq bau sulin mangkuk doang leq kejedun teh uni. Yo, tie mele pekosaq. Laguq nani jah. Nani jah mbe nani mele iraq ke bani ke doang. Darah balok pun. Apa ini, Ner? Halo, dadah. Hah? Hah? Apa piye? Hah? Apa piye? Hah? Mele mati? Hah? Apa ni, Ne? Hah? Apa ni, Ne? Ndeq badaq ke baruq. Hah? Ndeq badaq ke baruq semameq ke muri. Hah? Apa ni, Ne? Eh, kerengah lamo. Hah? Apa ni, Ne, baruq? Hah? Apa ni? Apa mele? Hah? Mele semamaq segagah sesolah inget senu. Uning. Eh, ndeq lah, ya, kerengah. Maaf, apa ni lah? Anu ni, Ne. Nu nono seberaye ku ni baruq lain lah. Lain. Hah? Lain. Lain. Nenek cemburu buta. Jangan, jangan cemburu buta. Jangan, jangan. Ada apa nggak belum, eh? Aneh, kebelik. Eh, maka-maka bedai ka beli betang. Heh. Apa? Melaeq bae. Dah kamu nungkam demen menu. Hah? Engkang demen kance aku. Kalau mau bareng kance side tengah malem, ye kelemaq-lemaq lalo jepuk semas lalo besuntik beli panas. Ah, ngono-ngono ya kamai. Munafik. Timaq sareng bajang enget-enget juleq leq seninem saq toaq ni akaq. Solah-solah entan gawe jauq, timaq sareng toaq seninem. Aku selamaq kaku side. Mule siq kangen mari. Lalo mui juk Denpasar seminggu, mbe asin saq lalo, lalo juk Denpasar nu. Ndeq beli beras. Ndeq metu gaji si bos nu lari. Hah? Ndeq metu gaji. Nu ono seberaye kene lain. Embe? Bajang, ngudut nu. Ngudut semet nu. Mele beleng-beleng. Lain. Aduh, aduh, aduh. Salaq siq anak. Apa salahne kuntit tentara, aduh, atur mau potong-potongan tentara, aduh, salah. Hasemet nu. Sambil. Hasemet nu. Piran die? Lai. Oh, lai. Ayo. Aduh, aduh. Menane ngomong-ngomong kakaq, wah, rengah maraq bembeq lah itu. Wah, tengah ngeringing-ringing. Mulai tengah suare mengakaq sekali doang jubuk. Oh, iya, mele ari? Au. Ah, mele ari. Side jari goyang leq mudi, Arel. Au. Cek. Seping bagi, dari seping bagi, idi ari Seping bagi dari bekeyaman idi ari. Bekeyaman sekaya lendang. Sepi ati, hari sepi ati, aku hari ini akan kamu. Sepi ati kangen kamu ini hari. Lagu kamu nu beraya dendam. Mula manis dari nyambut air midi hari. Dari masih kata. Jauh bae, lari jauh bae, ite ari bae saling rasa. Jauh bae lari saling tangga di hari. Lalalo lari saling tanggi. Asyik. Goyang, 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 goyang. Goyang. Sai godong, dari sai godong, ibu ari bae lamun rokok. Sai godong dari lamun rokok, ini ari. Dari dalam. gawe tu balik, lalu boyaq seberaq, lalu tutup seberaq. Oh, nah, dikata. Apa kira-kira? Oh. Sira jemeru teh anak mau. Oh, iya, iya. Dinda. Aruan ngamaq anak kesolah. Lelaran nganti ngamaq anak. Apa beres gawe menaq anak kesolah? Nginaq maraq-maraq empat orang motor empat nginaq manak, Dinda. Araq dengan mama kanjem bejebut. Aruan anak aruan. Nu araq ruen anak aku, no, baru ni gede, coba kanak di kebelik. Nintai bahasa orang pengamek pengelak inaq, coba juluk sin lalu bekedek-kedek diri. Apa biaran kenem kamu, Dinda? Dituaning aku saat ibumu memutuskan cinta. Seakan-akan tidak peduli. Sedangkan kita saling mencinta. Aduh, aduh, aduh. Katanya diriku, jangan datang lagi atau berhubungan denganku. Begini rasanya, Mbe taoq inaq ke baruq ngempoh. Inaq! Oh, inaq! Mbe taoq de, inaq? Mbe amaq ke baruq, ah? Amaq! Oh, amaq! Ya. Ape bae? Ini tuh, amaq. Amaq. Ape bae? Mbe inaq baruq? Alah, lombe bai tai baruq sundan teh julu. Lombe bai tai? Ah, lombe bai tai. Kan jauh kan dai baruq, amaq? Anu, ni, anu, ni, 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 anu, ni. Oh. Ah. Ane meni jaq. Ah, ande meni bae, ya. Amaq. Ape bae? Ane nyanyian tamaq ane. Mele gati dengah mamaq ane. Mele nyanyian ane? Hah? Ape bae? Salah unik kali unik ko. Araq jaq anu, dengan masih bajang amaq dengan ane. Mele amaq. Masih bajang amaq. Ape bae? Mele nyanyian side, amaq. Lauah ke baruq bae. Ampoq kan sekali. Ape emang bae? Eh, nyanyi meno bae. Au, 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 bae. Au. Mane indah, mane indah, banget seindah dengan. Meno bae. Mulih sekolah. Eh, dia anak. Hah? Nu bertaun hari ini. Ada kamu sampai datang ke Dinda? Nah, ini udah datang, Inaq. Nah, ini datang anak. Dibuat antu-antu bendang mesti jauh. Sampai, Inaq. Terus tel lu. Ndeq kuah, Inaq. Ndeq kuah. Dibuat antu-antu bendang mana? Segera nih, antu bendang. Aku jubah sikit jubah kau ni. Pira? Ah, ada kan air jeneng beli analis dulu. Sampai. Nah, tukang pelenek-lenek penuh. Kebelang menurut anu, Nina. Belang. Iya, mau nyerang ketuan. Mulane bahaya baru apa telat dinda anak salah maaf, ya. Apa menara ina? Ija kamar penyakit nina mbade, kok kalu jekoloh, kok kemelet kebenek anak. Gembi, tulang kedeli doang sugul. Segera? Au. Apa kanduk mari ina menu? Ares. Ares? Au. Tahu. Wah, katolang kedeli sugul. Ya kan ndeq ketaon, apa katolang kedeli sugul? Aris kandung, katolang kedeli sugul. Berembe rasen Aris nu ni maiq apa ndeq? Jenengan maiq aiq ilong, maiq aku, aiq ilong muka kan anak. Lamun isi jalan sakit tolang jengkuk. Aris dong kita pekanduk tini. Tahu. Anu ni ada kan anu hari. Araq jeroan bolek-bolek maraq sembe tinjot. Araq baca, dia baraq bolek-bolek oleh kita anak. Araq sama sekali. Wah, anu menu ya. Apa aran isin saq paling dalem menu? Apa? Bungkil. Bungkil putih. Napa menu jadi ini? Nih. Belum lahir anak aku lalu lampaq-lampaq baru. Hah? Ya. Nangko, sai tie ari? Hah? Oh, nangko lari. Sai tie? Hah? Sai tie? Oh, ya, lanjut. Oh, bibi sekolah lain dia. Hah? Bibi sekolah lain, bibi mantan no. Dia lain ni, lalu kedek-kedek nanti. Oh, apa baik, aku baca dia beli. Ini sekolah lalu. Awan ni. Penyanyi anak. Jauh kecil. Iya, Tuan Putri. Suruq dia penyanyi si Ina ibi, bibi ani menyanyi dia. Kebetek pelayan aku, be, munyen, inen naeng kisi nangis, si anak jadak, kayu ni aneh. Jok tajam. Mun amun menu jadi anak, apa cari kali sekali ni paling jok ketunan ni. Aoq, mana kena suara kanak dia, nangko. Eh, Laguq sementara saq penyanyi nani dinda anak solah, lalo paras buaq buntiq, kalau tebau side dengan laut. Om, pemasang doang buaq buntiq ni, lalo bau sebedau. Ane kamu penyanyi, bila anak-anak. Wan kenyelan idi Inaq Lili Teri, di gamaina. Mungkin jalan idi Inaq Lili Teri neto ganti. Di Inaq lain senujan. doang nani anak solah sengaq jelo abian, nani tuleq jelo anak solah. Sengaq awak ndaraq dengan periapan, dengan tuleq lapar, dan dalam rumah. Banyak sulin maku dalam aru anak. Kita tuleq, ane salam ngering-ngering, tuleq anak. Ane. Awan dia nangkal tuleq hari dia ni. Teh, tuleq anak, teh. Betapa senang rasa hati di malam yang bahagia ini. Semua kita bergembira menyambut pesta malam ini. Hilanglah semua perasaan lelah. Mari, marilah kita menari bersama. Terima kasih. Halo, halo, satu, dua. Ya, baiklah, kita tinggalkan Inaq Bangkol bersama putri-putrinya. Ini di Kerajaan Kediri, yaitu Raja Kepala Chandra bersama putri-putrinya, yaitu Dewi Sari Kencana dan juga Dewi Anggraini, hadir di istana untuk mengadakan persidangan pada suatu hari, dan tidak lupa para pengasuh-pengasuhnya, yaitu Paman Hadam dan juga paman pengasuh yang lain. Ya, inilah di Kerajaan Kediri, Raja Komara Chandra. Halo. Putriku Anggraini. Marilah kita sama-sama menuju ke istana untuk menanti kedatangan sang pangeran dari kerajaan Negara. Apakah kamu sudah siap, Putri? Kalau begitu, tunggulah kedatangan ayahanda di istana. Baiklah, putriku Sari Kencana. Kalau begitu, silakan kalian berjalan lebih dulu ke istana. Raja Kediri, Raja Komala Chandra, hadir di istana untuk mengadakan persidangan, membicarakan persiapan-persiapan pernikahan antara Raden Gunawan Pati dan Dewi Anggraini. Pada suatu hari, sang raja mengadakan persidangan bersama putri-putri. Karena punggawa-punggawa yang lain sedang sibuk mempersiapkan persiapan pernikahan dengan pangeran yang ada di Jenggala. Halo. Putri Sari Kencana pun hadir di istana untuk menyambut kedatangan Ayahanda Prabu, yaitu Raja Komala Chandra. dan juga Sari Kencana. Ampun, Paman, Ayahanda. Rupanya punggawa-punggawa kerajaan yang lain sedang sibuk untuk mempersiapkan penyambutan daripada Pangeran Raden Gunawan Empat yang ada di Jenggala Pura. Putri. Iya, Ayahanda Prabu. Bagaimana keadaan selama bersama Ayahanda di sini? Ayahanda, selama aku berada di istana ini, aku merasa sangat bahagia dan merasa cukup dan tentram bersamamu di istana ini, Ayahanda. Terima kasih, Putri. Sari Kencana. Ampunkan hamba, Ayahanda. Bagaimana tentang dirimu juga, Putri? Ayahanda, selama aku bersama di kerajaan ini, aku tidak pernah merasa kecewa, melainkan kesenangan saja, Ayah. Baiklah. Guna aku mengumpulkan kalian di sini, aku ingin mengabarkan bahwa Raden Kudawanong Pati, putra Kerajaan Jenggala, akan melamar kakak, yaitu Anggraini. Bagaimana, Putri? Ayahanda, apapun itu keputusanmu, Ayahanda, akan aku terima dengan ikhlas. Tapi, Ayah, aku juga tidak terima, Ayah. Karena aku sudah dewasa, Ayah. Aku udah cukup umur untuk menikah, Ayah. Tapi nanti pangeran lain yang akan melamar kamu, Putri. Kapan, Ayah? Aku sudah lama, Ayah. Sabarlah. Tidak baik menikahkan dua orang putri satu bulan itu, putriku. Lebih baik bergiliran caranya, Putri. Bersabarlah, Yunda. Kamu pasti akan mendapatkan pendamping hidup yang sempurna untukmu. Daripada kamu akan bersedih dan memikirkan sesuatu yang belum terjadi, lebih baik kamu hiburkan kita di sini, Putri. Baiklah begitu, Ayah. Namun, Ayah, terima dengan apa adanya saja, Ayah. Coba saja, Putri. Mun tular renggi tekelah santun. putriku. Kalau begitu, sekarang giliranmu, putriku Anggraini. Tetapi terimalah apa adanya, Ayahanda. Silakan saja, Putri. Kenapa kalian senyum-senyum? Ada apa? Tidak ada, Ayahanda. Kami hanya bahagia. Oh, silakan. Ya ku coba idi inaq belayang lendang, kaya inaq. Oh, sampai berkata dengar suara kakak putri. Kulihat ke kiri dan ke kanan, pengasuh kita juga belum hadir di istana ini, putri-putri. Ayahanda, kenapa dia begitu lama, Ayahanda? Kalau begitu, ayah akan memanggil mereka. Mungkin mereka sedang sibuk untuk mempersiapkan persiapan untuk pernikahanmu, putri. Kalau begitu, Ayah, segerakanlah, Ayah. Aku sudah tidak sabar ingin menikah, Ayah. Baiklah kalau begitu. Tunggulah ayah di dalam. Baiklah, Ayah. Paman Hadap. Ke mana saja kamu, Paman? Kenapa sampai sekarang kamu belum hadir di istana, Paman? Cek, satu, dua. Satu. Halo, satu, dua. Ayo, Paman. Satu, dua. Satu, dua. Bukan perpisahan kutangisi, hanya pertemuan kusesali. Bagaikan tiada berbiasa, mendung tebal jadi penghalang. Bukan perpisahan kutangisi, hanya pertemuan kusesali. Mungkin ini takdir yang kuasa menjadi suratan yang ditunggu. Kurang yang dalam jadi pemisah, diriku, dirimu tak berdaya. Biarlah semua kuterima. Bukan perpisahan kutangisi, hanya pertemuan kusesali. Paman, ayo, Paman. Hei, ayo ke Paman, ya. Ayo hadang kami, kamulah keluar. Aku sudah lama menunggu di luar. Sabar dulu, Raden, ada kita repot, bersaatnya sedang senina. Ku mencari ke sana kemari, ke sana kemari. Kenapa kamu stop, Paman? Ade. Kurang ajar kamu, Paman. Ade. Kenapa kamu stop, Paman? Araq pundi, Raden? Kenapa kamu stop, Paman? Ah, araq pundi, Raden? Ada, Paman. Rengging. Ada, Paman. Apa-apa? Ada, Paman. Ade. Apa? Araq balu. Apa itu bebalu, Paman? Balu, Raden, araq. Apa itu bebalu, Paman? Ah, janda. Oh, janda itu apa, Paman? Balu. Ya, makanya bebalu itu apa, Paman? Balu nina. Balu nina. Makanya bebalu itu apa, Paman? Ya, balu janda. Makanya janda itu, Paman, apa, Paman? Iya, apa? Balu janda udah. Kamu kan menyebut umum, Paman. Janda itu banyak. Janda Malaysia, janda Kalimantan, janda. Yang mana namanya janda sebenarnya, Paman? Yang janda, yang janda darah semame, Raden. Salah juga itu, Paman. Araq saudara Sumbawa Barat, eh. Ya, makanya jangan banyak bicara juga, Paman. Kalau kamu mau keluar, keluar saja, Paman. Ade, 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 ade. Pakai lagu, ade. Ya, memang saya sudah tunggu dari tadi, Paman. Kau mau pakai lagu, Paman? Silakan. Merah, ade. Ngumpul ringgi, tao ari dedek kilo.